Kita ke informasi lainnya, pemirsa, meski hanya berdurasi sekitar 15 menit, hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah Kecamatan Depok dan Kalasan mengakibatkan puluhan pohon tumbang dan sebagian diantaranya menimpa rumah serta belasan baliho dan papan reklame juga rusak berat. Hujan deras disertai angin kencang menerjang tenda para UMKM di lapangan Karanganom, Klaten, Jawa Tengah yang tengah berlangsung acara. Angin kencang juga memporak-porandakan dagangan hingga atap seng tenda milik para pedagang kaki lima. Tiang listrik PLN yang berada di Jalan DPU Penggung Jati Anom Desa Troso roboh akibat tertimpa seng ukuran besar. Sejumlah rumah warga di 7 desa di Kecamatan Karanganom juga rusak tertimpa pohon tumbang. Hujan deras disertai angin kencang juga melanda wilayah Kabupaten Sleman, menyebabkan puluhan pohon tumbang hingga menimpa rumah di kawasan Wido Martani, Purwo Martani, dan Nino Martani. Petugas gabungan dibantu relawan dan warga berupaya memotong pohon yang tumbang agar lebih mudah dibersihkan. Di wilayah Sambego, 3 gerobak dagangan dan 1 mobil niaga tertimpa pohon. Puluhan baliho dan papan reklame di Jalan Jogja Solo juga rusak. Hingga saat ini Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Sleman dan Daerah Istimewa Yogyakarta masih mengumpulkan data kerusakan. Tim Liputan iNews melaporkan.